Tudalen 134, penod 15, Gwaredigaeth, lle mae hofrennydd sy'n cludo y tîm o Ogledd Iwerddon i gyfarfod arbennig yn yr Alban yn crasio gan ei lladd nhw i gyd. Hedodd yr hofrennydd yn gyflym ar draws Môr Iwerddon. Dyrnau dwb, dwb, dwb ei ddau rotor ar hyd wyneb y diwch islaw, tra ymchwyddau ac ymgiliau hwnnw'n ddioclyd a didaro, ac estyn ato ambell dafod gwyn a hisian o frig ei donau. Roedd yn hedfan yn isel, roedd ei beilotiaid am osgoi cyhyd ac y gallan o hedfan i ryw cymylau oedd wedi croni o'i blaen ac uwch i pennau. Fydd ddim sôn am groni cymylau na niwl yn y rhagolwg tywydd a gawson nhw'n Oldygrof. Edrychodd Tana draw at Ricard a peilot lliwio. Oedd y ddau ohonyn nhw wedi blino, wedi gorfod gwneud y daith ar ben shifft arferol, ond oedden nhw flin hefyd. Ar wahân i'r rhagolwg tywydd diffygiol, roedd pob un hofrennydd Mark II fel hon wedi atal rhag hedfan yn diwrnod cynt. Dyna'r un Mark I, hen ond dibynadwy ar gael. Oedd Ricard wedi gofyn, a chael mi rwy'n o'i glistiau i drafferth, roedd yn dal i wingo. Da Jackson y criwmon drwodd atyn nhw. Sut mor twrcwn? Gwenodd Jackson wrth glywed enw Tanner am y VIPs yn y cefn, ac atebodd i bod nhw'n griw digon o beth. Pob siap, rhai mewn lifrau, rhai ni dillad i hunain. Rhywbethau gwasanaethau cydd, intelligence ac ati, ie? Ie, debyg. A ddim yn hapus iawn chwaith. Sofon y ciw. Ie, ente, ond dwi ddim yn meddwl mae'r hasl sy'n poeni rhain. Taflegra ai ar e. Dyna o'n i'n meddwl i gychwyn. Dwi'n eisiau roced Sam i fyny'n hini fwy na neb arall, ond da ni wedi gadael Iwerddon ys meeting nhw'n. Roedd yna rhywbeth arall y mater efo rhain. Be felly? O, dwi wedi gwneud tipyn go lew o tripio mae'r Alban, ac fel arfer dim ond rhyw 1, 2, 3 ella o rai fel hyn sy'n dod ar y tro. Roedd Jackson yn cnoi weddus. Tro yma, maen nhw gyd yma. Be ti'n feddwl? Y tîm i gyd yma. A mwy. Daeth llais Ricard i'r sgwrs. Di o rhywbeth i wneud efo trafodaethau heddwch? Maen nhw fel tasen o ddifri tro yma, wwan mae'r iangs di dechrau ymryd. O, bod rhaid bod yna rhywbeth gofawr o ddigwydd. Ella bod nhw gyd yn mynd i cael y sac. Chwaraeodd Jackson a rhoi slap cyfeillgar i ysgwydd Tanner, aeth yn ôl i'r capan cefn ar tyrcwn, anhapus, anghyfforddus. A chliciodd y capan yn ôl i'w rwtîn gyfarwydd, a'r undonedd oedd cymaint yn ddwysach oherwydd i fod yn undonedd dynion blinedig. Bwriodd yr hofrennydd yn ei flaen. Roedd y tir mawr o'i blaenau o'r golwg yn y niwl. Edrychodd Tanner ar y GPS. Oedd yn gwybod bod y altimeter, mesurau i hychder uwch ben y ddaear yn ddiffygiol. Ond oedd yna dechnegydd newydd fod yn edrych ar y GPS. A roedd popeth yn iawn. A beth bynnag roedd Tanner a Ricard wedi gorfod canfod i llwybr dan amgylchiadau anffafriol o'r blaen. Gwenodd Tanner yn ironig iddo'i hun. Amgylchiadau anffafriol oedd ochr arall y geiniog i beilotiad y lluoedd arbennig. A diawg, dim ond milcron oedd hwn. Aeth yr hofrennydd i mewn i'r niwl, a theimlodd pawb drwy'r hofrennydd o'r oerni yn y gwynder a lapiau o'i cwmpas. Oedd y gres ymlaen, ond ei deimlo fel petai tymheredd y caban wedi gostwng sawl gradd a bod ei foelni llwydwyrdd yn sydyn yn llwytach ac yn fwy llwm. Rhwle yn y gwynder o'i blaen oedd cyntair, ac yno, dan gysgod i mynyddoedd, roedd angen newid cwrs, troi y chwyth a dilyn yr arfordir i Inverness. Tynodd Ricard y golwm liwio'n o fymryn y mwyn i codi'r addol i uchder diogel. Teipio Tanner yn newid i'r cyfrifiadur modwyo yn barod ar gyfer y tro. Daeth mynydd i'r golwg. Nid ochr mynydd yn llethru lawr o ucheldir ar y dde i ewyn a chreigiau'r môr oedd ei tannu nhw ar y chwyth, ond wyneb creigiog yn codi uwch i pennec yn ymestyn o'r golwg i bob cyfeiriad. Roedden nhw gannoedd o fetre o'r man lle roedden nhw i fod. Tynodd Ricard a holl nerth ei fraw ar y liferi lliwio, ceisiodd godi'r cyflymder esgyn. A llwyddodd. Dechreuodd yr hofrennydd godi, a throi. Ond roedden nhw rhyw ganllath o'r mynydd yn teithio'r gyflymder o gan 50 knot. Trawodd yr hofrennydd bigau craig frig. Malwyd ochr ddear trwyn a rhwygwyd yr rhan fwyaf o'r gwylod ar gynffon i ffwrdd. Adlamodd yn ôl i'r awyr a'i rotorau'n dal i droi ac yn hacio sleisiau o ochrau. Trodd yn ffyrnig yn yr awyr am bron i 200 llath cyn glanio ar ei gefn yn holli'n ddau. Llithrodd y darnau dwy'r rhedyn am rai llathenni, ond o fewn eiliadau oedd y cwbl
yn weddillion llonydd. Gorwyddai fel cilain, a'i hasennau wedi chwalu'n agored a'i berfedd ar hyd y tir. Yr unig symudiad yn ysgyrion yn esgyn oedd cilio a chynyddu tafodau tân y tanwydd a chwildroi tawel y mwg du. A dawnsio niwl y mynydd.